Bukittinggi kota wisata, Singgah Sarang di taburan bungo, nasi tasuo udah takana, nasi bakuah jo aia mato, nasi tasuo udah takana, nasi bakuah jo aia mato. Oke, terima kasih yang Buruang Nuri, kanda RPH, ya. Barikuik cincin paminan dari Pradi Buyuang, Putra Payo Basuang, ya. Selamat barusaha malam suntuak dan selamat datang kawan-kawan pangurus kasadonyo nan baru tibo. Silakan marapat, ya. Dari Putra Payo Basuang, cincin kapaminan. Sudah tu baru batalasik kanda anak lajang dari Taram jo kawan-kawan basaba di Piaman Panjang Sungai Goya. Bedo ado efeknyo. Sia namo piwik siko? Pipi Adam. Pipi Adam. WA ko yo kan? Telepon jugo yo kan? Alun mami buah habang. Ya, partamo dari Famili Raya sarato Pondok Niro. Ucapan selamat bagurau samalam suntuak, tolong Yana naiak dulu. Sudah tu anak bunda dari Taram, selamat bagurau samalam suntuak, bunda bapanjang lagu, naiak lo Mega sudah itu ya. Oke nah, partamo Pamali Dayah jo Pondok Niro, kaduo anak bunda Mega naiak ya. Nampak baik sajo nyo dari Pamili Raya. Urang nan mambali cincin tu ndak ado masalah doh, nah. Cuma urang mamakainyo agak lapang tu baleh sajo. Nampak baik sajo, oke, kan? Oi, dek anak bunda, oi, lai datang.